Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ветеранты хсӕн уыди Дзержинскы. Ерысты ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рамбылдтой ӕртӕ сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу бронзӕ майданы. Уӕлахиздзаутӕм нӕ иу абон ӕрбацыд нӕ студимӕ. Уазӕгуаты Дриаты Хазби. Хазби, дӕ изӕр хорз. Хазби, фыццаджыдӕр ма нын радзур, ерысты цал адӕймаджы архайдта? Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ ӕдыппӕтӕй? Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдта ӕхсӕз адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй та уыдысты 160. 160. Ӕмӕ ныр фӕбӕрӕг кӕнӕм нӕхи, нӕ Цӕгат Ирыстонӕй дзы чи рамбылдта, уыдоны. Читӕ уыдысты? Фыццаг бынат райста Кузатӕй Казбек, зӕгъгӕ, дӕлӕ Беслӕны хъӕуккаг, фӕлӕ цӕугӕ скодта Кемеровойӕ. 20 азы уже уым цӕры Кемеровойы. Стӕй уӕд Кузатӕй Алан Жегорта лагераг ӕрыгон лӕппу ацы аз фыццаг хатт уыдис. Ӕз ну куыд сӕ хистӕр дӕн ам федерацийы исмӕ. Уый дӕр фыццаг бынат райста, се ппӕтыл дӕр фӕуӕлахиз. Стӕй иу та ма Остатӕй Гамлет, зӕгъгӕ, уый та уӕртӕ Хуссар Ирыстонӕй, фӕлӕ цӕугӕ та скодта Ижевскӕй. Стӕй Хъайтатӕй Аслан зӕгъгӕ, Алагираг, уый райста дыккаг бынат. Гыццыл ма мӕ цыдӕр нӕ фаг кодта, ӕмӕ афтӕ гыццыл цыдӕр. Ӕндӕр тынг хорз равдыста йӕхи. Мадӕлон Ногираг Хъӕцмӕзтӕй Славик зӕгъгӕ, Уый уыдонӕй хистӕр уыдис, фӕлӕ уымӕй йеддӕр никӕм бахаудтой. Ахӕм тыхджынтӕ разындис йӕ уӕзы мӕ бафӕллади фӕстагмӕ ӕмӕ уӕддӕр ма тыххӕй фыдӕй мӕ ӕртыккаг бынат райста тынг. Мӕ мӕнӕн мӕхӕдӕг дӕр дыккаг бынат тыххӕй фыдӕй. Фыццаг хатт фӕхӕрдтӕн цал 15 азмӕ. Ӕвзист майдан райстай, нӕ? Серебряный. Ӕмӕ дӕхи дӕхӕдӕг ерыстӕм куыд цӕттӕ кодтай, уый тыххӕй нын радзур. Ола Спартакы стадион уым уӕгъдибар хъӕбысхӕсты зал кӕм ис, уым иу ӕрӕмбырд стӕм. Ӕмӕ афтӕ мӕ нӕхи цӕттӕ кодтам иннӕ лӕппутимӕ, сборныйимӕ, мӕнӕ ӕрыгон лӕппутимӕ. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды Фыццагатӕй нӕ зӕгъӕм уыцы ныхас. Эрортӕ Дагестаны ӕрбацыдысты дӕсмӕ ссӕдзӕй. Алы аз дӕр афтӕ ӕрбацӕуынц. Уыдонӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр сын фӕкӕсынц. Науый дӕр хӕстӕг куы вӕййы, уӕд сын транспортӕй дӕр сын фӕкӕсынц. Уӕртӕ цӕцӕн дӕр афтӕ. Мах та афтӕ мӕнӕ фондз, ӕхсӕзӕй, тыххӕй-фыдӕй. Стӕй ма иу ныхас та ахӕм. Ахӕм рӕтты скӕнынц Уӕрӕсейы чемпионат. Ӕппындӕр бахъӕбыстмӕ чи ницы бар дары, Смоленск, мӕнӕ ӕркӕм уыдыстӕм, хой, Илиста. Иу хатт ӕм куы скӕниккой, уӕд дзы махуӕттӕй иу дыууиссӕдзӕй къаддӕр нӕ рахӕцид. Ма кӕмӕй кӕнгӕ у, чи уынаффӕ хӕссы, кӕмӕй саразой, уый? Уый мӕн, ӕвӕццӕгӕн, спорты министрад, хицауад, эрой ахӕм бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын нӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ скӕной, уый. Уый тыххӕй мӕ ам куы амына нӕхимӕ, уӕд фылдӕр, фылдӕр чи нӕ цӕуы, уыдон нӕ кӕм ӕхца нӕ, ӕндӕр сӕ зивӕг сӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕндӕртӕ кӕмӕн афтӕ хӕйттӕй рацӕудзысты ӕмӕ рахӕцдзысты, нӕ, уыдон иу дыууиссӕдзӕй къаддӕр не сты, фӕлӕ стӕй зивӕг дӕр нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сын фадат нӕй, куыд Нӕй сын фадат, о. Ӕмӕ йӕ ацы ерыстӕ чемпионат цал хатты сарӕзтой ӕмӕ дзы Цӕгат Ирыстонӕй спортсментӕ цал хатты бацархайдтой? Алы аз дӕр вӕййы? Алы аз дӕр ӕруыдис фондз ӕмӕ ссӕдз хатты уыдис мӕнӕ гъер ацы аз юбилейный турнир, афтӕ хуынди, юбилейный чемпионат России. Ӕмӕ дзуӕрттӕ ӕрбауагътой богӕлттӕ Казахстан, Украинӕ ӕмӕ Литвайӕ. Уыдон дӕр, ну, как открытый чемпионат, ма сӕ ӕрбауагътой уыдон дӕр, уыдон дӕр уым уыдысты. Мӕнӕ ӕрбацыдысты уым ирӕттӕ бирӕ, кӕцӕй фехъуыстой. Иу дӕсмӕ ссӕдзы бӕрц уыдысты, тырысатӕ дӕр бахастой семӕ. Ӕгайтӕ Эрик зӕгӕлдӕлӕ хуымӕлӕггаг, уый та Федерацийы борьбы вольной России кусы. Уый дӕр бацыдис, ӕмӕ адон та уым тырысаимӕ нӕ фарс рахӕцдысты, сӕ фылдӕр Алагирӕй уыдис, мӕ тынг кодтой. Мэр загътай, федераци дӕр уын ис. Уый тыххӕй ма нын радзур бӕлвырддӕр. Ой, махӕн нӕ зӕрдӕ афтӕ скӕнын уыдис, ӕмӕ цӕмӕй алы район дӕр ис ветерантӕ. Мӕнӕ-иу ам фыццаг нӕхимӕ дӕр цалдӕр хатты, цыппар ӕви фондз хатты бӕлвырдӕй нал хъуыды кӕнын, уыдис-иу ам манежы турниртӕ скодтой. Мӕнӕ Дедеккаты Хъазбег чи у, уый номыл дӕр дзы скодтой иу хатт, ӕртиссӕдз азы куы сӕххӕст ис. Уӕд мӕнӕ Махармӕ Арсен Фадзаев. Уыдон скодтой манежы мӕ Уӕрӕсейы ссыдысты, хцайы лӕвӕрттӕ, все. Ныр фӕстаг заман ӕппындӕр нал и, ам-иу Ирыстонӕн йӕхимидӕг дӕр-иу скодтой ерыстӕ. Мӕ бӕргӕ хорз уаид, афтӕ куы уаид, Ермана дзюдойӕ чи хӕцы, нӕ, ветерантӕ, уыдонӕй дӕр зонын цалдӕр лӕппуйы. Мӕнӕ Сихъота Юрик зӕгъӕм, айразмӕ йыл амбӕлдтӕн зарядкӕимӕ, дам. Махӕн, дам, раттынц фыццаг бынатӕн 3000 доллары, дыккаг бынатӕн 2000. Мах ахӕм не то что уынгӕ дӕр не фӕкодтам, фӕлӕ ну, ӕвзӕр нӕу, иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ма ветеранмӕ цӕмӕй хъӕуы, куыдӕй хъӕуы. Уый та мӕнӕ мӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕн тынг йед у, фӕзминаг. Ме куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕндӕр спорты хуызтӕй дӕр ветеранты хсӕн вӕййы ерыстӕ. Цавӕр спорты хуызты ма ерыс кӕнынц? Ну, дзюдойӕ уый бӕлвырд зонын, самбойӕ дӕр ӕй бӕлвырд зонын, фӕлӕ мӕнӕ бокс штангӕ нӕ уадзынц. Ма ды дӕхӕдӕг ӕрмӕстдӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайыс? Ӕмӕ ер ацы ерысты фадат цы дӕтты дарддӕр ӕндӕр къӕпхӕны ис архайӕн? О, мӕнӕ ер 8 октябры Гортӕ Гуырдзыйы Тбилисийы дунейы чемпионат уыдзӕнис. Фӕлӕ дам дзортӕ дӕр змӕст хабӕрттӕ цомӕ, чи зоны ма, чи зоны ма ӕндӕр ран ма ахӕссой. Ам нӕхимӕ ис, зонгӕ дӕр сӕ ничи кӕны. Ермана, ну, уый ӕмбӕрстгонд у, чемпион мира. А тут уже среди ветеранов, уже кадеттӕр у. Мӕ дзы ерам нӕхимӕ чи ис, нӕ уыдон зонгӕ дӕр ничи. Мӕ сты дӕсы бӕрц ӕндӕр уӕвгӕ дӕр не сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕхи уыцы ерыстӕм дӕр цӕттӕ кӕнут, нӕ? Куыд цӕуынц тренировкӕтӕ? Мӕ нырма мӕнӕ къуыри размӕ ахицӕн сты уыцы ерыстӕ ӕмӕ Ӕртфӕндгӕ чи дзы уыдис, нӕ уыдонӕй уыдон чи зоны, се ппӕт дӕр фӕнды, стӕй ардыгӕй уырдӕм афтӕ дард нӕу, фӕлӕ мӕнӕ фӕсарӕнты куы уыдис, дард рӕтты, уӕд иу ахӕмтӕ уыди, мӕ Уӕрӕсе рамбылдтой, фӕлӕ сӕм иуырдӕм хцайы фӕрӕзтӕ нӕ уыдис, ацӕуынмӕ ма-иу баззадысты афтӕ. Уӕрӕсейы чемпион сси, фӕлӕ уырдӕм нал цыди. Уый тыххӕй мын фадат нӕ уыди. Фадат нӕ уыдис. Мӕ дзы раздӕр куыста Сиукатӕй, Барисӕгӕ. Уый йед уыдис, ветерантӕн Уӕрӕсейы сӕрлӕууӕг уыдис. Мӕ уый фӕкастис, цадӕр-иу самал кодта, баныхас-иу кодта, уый фӕстӕ иу хатт нӕм Арсен дӕр фӕкасти Фадзаты. Фӕлӕ ӕндӕр афтӕ мӕнӕ адонӕй дӕр кӕд дзы мӕнӕ дыууӕртӕй ацӕуой, ӕндӕр сӕ нӕмттӕ сын тӕккӕ барӕй нӕ дзурын, уый тыххӕй сӕм куы нӕ ӕхцайӕ фӕкӕсӕг. Уый бамбӕрстон, ма ды дӕхӕдӕг хъавыс ацӕуынмӕ? Ну, хъавгӕ бӕргӕ кӕн, фӕлӕ. Ауайдзӕн. Ӕхцауы фӕндӕй фендзыстӕм, куыд уыдзӕнис, уый. Ӕз уже иу хатт рамбылдтон дунейы чемпионат. Ма уӕд кӕцы аз уыди? 11-ӕмаг азы. Ма кӕцы ран цыдысты ерысты? Албанийы. Мӕ дунеон чемпион сты ӕмӕ уый фадат цӕмӕн радта? Хӕрзиуӕг, майдан ӕмӕ ма ӕндӕр цы? Ӕндӕр ницы. Йедмӕ бахаудта адӕймаг, иронау ӕй куыд зӕгъон, в историю. Уӕд ӕз рамбылдтон мӕ Хумарты Эльбрусаг уӕртӕ ме рдхорди дӕр уыцы аз. Фӕлӕ нӕ уый цалдӕр сты, ӕрдӕсы бӕрц сты се ппӕт дӕр зон, чи рамбылдта ам дунейы чемпионатты уыдон. Ерыстӕ цӕуынц ветеранты хсӕн. Дарддӕр ма фидӕны цавӕр пълӕнттӕ ис? Ӕндӕр искӕм ма архайдзыстут? Мӕ дзы иу хатт ма уыдис, уый та уыдис фарӕстӕм азы. Вот та уыдис, афтӕ хуындысты Европейские игры. Афӕдз 4 азы иу хатт. Уыдон та Швецийы уыдысты. Мӕ дзы ам Ирыстоны мӕн йеддӕмӕ ничи уыдис. Стӕй ма Уӕрӕсейы иу цыппарӕй уыдысты. Уырдӕм уагътой уӕд ахӕм уыдис по рейтингу. Мӕ дзы бахаудтӕн, уӕд стӕй ардыгӕй мӕ йеддӕмӕ ничи уыдис. Стӕй ма дзы иу та уыд Ядрхатӕй Сослан зӕгъ, ӕрдойнаг, уый та Украинӕйы ссыдис. Уӕд дыууӕйы уыдзыстӕм уым, ӕндӕр нӕ уыдис ардыгӕй, ацырдыгӕттӕ. Хазби, иу фарста ма мӕм ис. Ӕмткӕй райсгӕ йӕ ветеранты хсӕн спорт куыд парахат кӕны ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы йын скӕнын хъӕуы, цӕмӕй рӕза? Ӕххуыс хъӕуы? Ӕххуыс дӕр, ӕххуыс ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хомӕ ӕндӕр ницӕмӕ. Ӕндӕр Цыфӕнды залмӕ дӕр куы бацӕуа, уый тыххӕй мӕ дӕ иууылдӕр зонынц. Налтӕ ничи цӕмӕ ӕрбацыд, та ветеран куыд ӕмӕ иутӕ иннӕтӕ. Алы ран дӕр ӕм хорз цӕстӕй кӕсынц, кӕрӕдзи зонынц, кӕд бынтон ахӕм сгуыхт адӕм не сты се ппӕт, уӕддӕр, фӕлӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ иумӕй. Мӕнӕ ма тӕккӕ нал ацы дунейыл Гусатӕй Марат Шега, уый дӕр-иу нӕм хорз фӕкастис, дӕлӕ хъӕдгӕройнаг. Мӕ афтӕ нӕ уыдис, ӕрхъӕлсмӕ милуантӕ хъӕуы уымӕн. Ӕндӕр фӕндгӕ бирӕт кӕны. Сӕ мӕ тыхмӕ бонӕй ӕрӕмбырд, фыццаг та ӕрӕмбырд кодтон се ппӕты дӕр, ӕппӕты фыццаг. Ууыл уже 15 азӕй фылдӕр цӕуы. Мӕ уӕд аздыстӕм фыццаг хатт, мӕ фӕхӕрдыстӕм не ппӕт дӕр. Мӕ уже куы бамбӕрстам, ам хынджылӕг нӕ кӕнынц, уӕд уже райдыдтам нӕхи цӕттӕ кӕнын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ дзы ахӕмтӕ ис мӕ Уӕрӕсейы чемпионат, хсӕзгӕ-ӕвдгай хатты чи рамбылдта, ахӕмтӕ. Дунейы чемпионаты дыууӕ хатты ӕрмӕстдӕр Плиты Руслан рамбылдта. Ӕндӕр фӕйнӕ хатты та уыдон иу дӕсы бӕрц сты. Ныр мӕнӕ Тбилиси кӕд гӕнӕн уа ӕмӕ уыдзысты, уӕд кӕд уыдзысты? Кӕцы бон? Кӕцы мӕй? Ӕстӕм октябры. Нырма къӕлиндармӕ гӕсгӕ афтӕ у, фӕлӕ кӕд афтӕ змӕст куы уа, махӕн зынтӕй. Ома аргъӕвдзысты ӕндӕр ам, фӕлӕ уӕддӕр уыдзысты? О, уый, уый мӕнӕ ӕнӕуый чемпионаттӕ куыд сты, айдӕр уыцы уровень у. ФИЛА, Федерация международной борьбы, Международная федерация вольной борьбы, уыдонӕй йед кӕнынц. Стӕй это чисто правилата иууылдӕр иухуызӕттӕ. Просто мӕнӕ это чисто ветерантӕ уыдонӕн ӕрыгӕттӕ ӕртыгай минуттӕ хӕцынц дыууӕ периоды, адон та дыгӕйттӕ, дыууӕ дыгай минуттӕ. Авдстӕм гӕсгӕ. Стӕй 15-мӕ 20 аз кӕуыл цӕуы, уыдон се ппӕтӕй кӕстӕр вӕййынц. 15-мӕ 20 аз кӕуыл цӕуы, уый нырма знон уагъта йӕ хъӕбысӕй хӕст. Ӕмӕ цу рамбулӕй. Уымӕ ахӕмтӕ вӕййы ахӕмтӕ, нӕ? Мӕнӕ иу уыдис Куртанидзе, зӕгъгӕ, Эльдар. Хӕдарцаты Махаримӕ-иу куы-иу ӕй уый рамбылдта, куы хай. Мӕ уый кӕцыди фыццаг аз, уӕд йӕ бон не сси рамбулын ветерантӕ. Уыцы Эльдарӕн Куртанидзе. Ме хуымӕтӕгӕй ма чи хонӕд. Ацыди мӕ рамбылдта мӕнӕ, зӕгъгӕ. Бамбӕрстон, Хазби. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, ныфс дарӕм, дарддӕр дӕр ерысты кӕй архайдзыстут ӕмӕ уӕлахизмӕ кӕй тырндзыстут. Бузныг. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ветеранты хсӕн уӕлахиздзау Дреты Хазби.